Dumsu dunbang mayu ni mu, n kam dunbang mat sa, wa shan joi mi hte, n-gu byi masum sa jaw kau ngut sai, chyeju dum poi galaw, ahka kap ai, n law sha, chyeju dum poi ni yubak galaw poi rai mat wa. Moi, anhte a kaji kawa ni, galaw kau ta akyu dai ni anhte lu lu sha ai, nga mu nga mai ai, ja gumhpraw lu ai. Dai ni anhte ndai zawn na akyu ara n galaw, mahkrai n galaw jang, nye a kashu kasha ni, a lahkrat hta matsat mat na re ra. Dai majaw ngai galaw, ngai grai mau. Ngai gaw wa shan joi 50 a lu bang na, ngai gaw anga joi 30 bang na, ngai gaw wa langai mi, ngai gaw dumsu, shaloi gaw chyeju dum poi galaw, chyeju dum poi galaw ngut ai shaloi, awa nga mai, wa shan nga mai, anga nga mai, n-gu chyaw hku nga mai, chyeju dum poi ngut ai. Hkum ai hte, Wunpawng ginra dai daw yawng, n myit dum kadai n nga lu. Dai shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe tsun dang hkra hku chyeju dum ai re. Ngai Myitkyina kaw wa nga hku, myu kaw na, shugan hpung hkaw soi seng gaw hkaw soi sa sha. Hkaw soi seng kaw na hkaw soi shang grai mu ai. Jahpawt ni ngai dai kaw na num kasha wa ngai hpe u le sa nga dat ai. Hkaw soi mu ai galaw ga du mat wa re n chye e. Galoi pyi sa n-gun jaw ga na zawn n nga mat ai hku rai nga. Ya ngai na hkum hkrang hpe yu yang gaw, asak gaw 30 ning grup yin rai sai hku re, kraw de gaw 16 ning zawn sha a nga nga. Masha kadun tim mungga hkaw yang grai galu nngai. Dai majaw ya nkau mi tsun chye chye re ye. Mungga galu galu hkaw ni a lu ma ai, kaning re nme law hpang kalang shi hte n shaga sai nga. Ya ngai mungga naw galu na ngai hpe kadai n kam shaga ai. Ya dai ni mungga galu jang kadai n shaga ai, rai timung, Myitkyina ginwang kaw na rai yang gaw, shata pru gaw grai asinpye ai hku rai nga ai ni hku tsun nga yang, grai masan sa, na yi hkying hkum 2, 3 dung nga tim, hpung masha ni n shamu, nat nat dung nga. Nang grai Singapore shawng zawn re ni, de, Yangon myu kaba zawn re hka de, she sa shang lawm yu, mungga she sa hkaw tsun yu na. Manit 20 dang hpu wa hte gaw, kasin kasun nna le mat wa na kun, nkau mi kaham dan wa na kun, matut naw hkaw nga jang naw apak nga jang gaw, na yi madun wa, rai tim dai ni, nawng nang ni gaw na yi madun na re, ngu ngai kam ai. Dai ni gaw Karai Kasang a chyeju hpe laksan nan ngai chyeju hpe shakawn ai grau na gaw, nawng nang chyum jawng hte grai mi ai buga hpung hta mungga wa lu tsun ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe grai shakawn ai. Ngai gaw shara shagu hkawm ai, hkawm ai shaloi gaw ngai, ga ma nang hpaw kasha rai nga yang, ngai gaw hpai kasha re, ngai gaw manu kasha re, ngai gaw lahtaw kasha re, nga shachyen ai. Grai myit su ma ai, gara kaw na re yang, nawng nang buga na re nga. Ga, ama nang grai myit su ai i, nga yang, sara, anhte ni gaw nawng nang chyum jawng hte mi ai rai nna, yubak nau n chye galaw ai da. Ni na ramma ni chyaw gara hku re kun n chye, ni ndai kaw na pru hkawm ai, gumhpraw tam hkawm, wa mung hkan nga ai ni nga, maigan shara shagu hte du ai ni nga, ngai sa yu sai, nawng nang chyum jawng hte mi na mara n galaw ai, da grai myit su ai nga, ndai na ni mung grai myit su na re, ngu ngai kam ai. Rai yang gaw, dai ni anhte Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe anhte hkam la sa wa ga, mungga ga baw hpe gaw, jaw ya lata gaw tsaw nga ai, ngu nna mungga ga baw hpe jaw tawn da re. Dai ni anhte Hkristan a asak hkrun lam ngu ai gaw, jaw ai ni rai ra. Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe shi a hkumhkrang mahkra anhte matu jaw ya ai. Dai ni anhte ni mung la ai ni anhte mai byin ai. La ai wa asak hkrun lam gaw nyem, jaw ai wa asak hkrun lam gaw tsaw hkrai tsaw. Dai majaw dai ni Hkristan hpung masha ni mung jaw magang lu magang, jaw magang lu magang, lu magang, jaw mayu magang re. Ndai bat alu sa bang na n lu ai law, garang na n bang, n bang na n lu, n lu na n bang, n bang na n lu, grau matsan mat wa. Dai majaw jaw ya ai wa asak hkrun lam gaw sut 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 nna e, galu kaba wa ai. Chyum ga langai hpe shawng hti ga. 2 Korinhtu laika daw kaba 9, daw kaji 6 hpe hti na nngai. Rai timung, ngai tsun nngai gaw, loi mi sha gat ai wa gaw, loi mi sha dan la na ra ai. Myit sharawng awng let gat ai wa gaw, myit sharawng awng let dan la na ra ai. Dai ni, anhte gat ai gaw, gade ram gat ai, rai ahkyak ai. Ngai sun kaw hkainu tum langai hkai ai. Hkainu de grai galu kaba wa. Kaba wa shaloi gaw, hkainu uraw kaba law langai lu daw la ai. Nkau grau kaba ai ni nga jang gaw, hkainu hpun langai gaw uraw lahkawng ba si ya e. Yang gaw dai uraw kaba hpe daw la na sharun dat ai shaloi gaw, nga chyu pawk lahkawng lu gaw rai nga. Dai ni anhte gaw loi mi sha gat jang, loi mi sha lu ai. Law law gat hkai ai wa gaw law law lu ai. Kabu gara let gat hkai ai wa gaw kabu gara let dan la na lam, Chyum laika hta tsun tawn da re. Ngai Yangon kaw hpung up sara langai mi kaw galoi mung ngai sa ai. Shi kaw sa yang htam shi alu sa jaw, lama ma sa jaw, kalang lang sa jaw, grai chye gam garan ai. Dai hpung up sara nta sa shagu ngai galoi kaman n wa. Lama mi nang lama mi jaw dat, lama mi nang lama mi jaw dat, ngai grai mau ai. Masha ni kaw na la na ngu kachyi pyi shi myit ai. Ngai hpa baw lu jaw dat na, ngai hpa baw lu karum dat na, ngai hpa baw lu hta dat na, dai sha myit ai. Kaja dai hpung up sara wa shaman chyeju grai hkam la ai. Ngai kalang lang htam shi alu sa jaw. Shi hpe bung masha ni, aw, htau chyan hkan na, mawbi hkan na, bum u, myen u jaw dat ai e. Nta gaw sumpu mi tun tawn da ai. Kalang lang lahkawng tun tawn da ai. Ngai sa wa jang ngai hpe, "Yaw, saya, ma taw le," nga. U jaw dat, "I, saya malawng ne, masha ni, hpung masha ni shara hpe jaw ai re. Ngai n la na ngai, n hkaw, u la kaba, grau kaba, kawng tsawm ai hta ya dat, u kanu du naw hta ya dat." Aw, la na ngu galoi myit e, hpa baw jaw dat na, galoi ngai kaman ngu n wa ga. Kalang lang gaw, Zealand coffee htuk kaba hku jaw dat, aw, hpa hku hpa jaw dat lu, kalang lang gaw, "Saya dai baw, inaw nga ni, Zealand coffee inaw nga ni, ma pe me, sen hku na kumhpa jaw, galoi kaman n dat dat ai." Kaja wa shi a asak hkrun lam hta la ai n re ai sha, jaw ai majaw shi a asak hkrun lam grai galu kaba wa, grai lu su nga mu nga mai, tara hkaw shara kaba byin ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte mung jaw ai ni anhte tai ra ai. Dai ni anhte masha ni kaw na naw matut na ha a la nga dingsa gaw, la lata gaw nyem ai. Nyem magang le hkun na ga de du mat wa ai chye. Dai majaw jaw ai lata gaw jaw magang, tsaw magang, jaw magang, tsaw magang re. Dai majaw dai ni anhte nta sa wa masha ni hpe anhte hpa baw jaw na, hpung sara ni sa yang anhte hpa baw jaw na, dai rai nga, sara ni mung tinang hpung masha ni sa yang, ngai ndai nye hpung masha hpe ngai hpa baw lu jaw dat yang kaja na, dai rai nga. Ngai gaw nta gaw jinghkrang ni hkai ai e, jinghkrang ni hkai ai, nawlep ni hkai ai, shaba ni majap ni hkai ai hku rai nga. Ngai du wa sai nga jang, namlaw nawlap di la nna, htingbu htingpyen ni hpe nawlep ni di jaw, jinghkrang ni paw jaw, majap ni di jaw, ngai jaw ai gaw nawlep ni, jinghkrang ni sha re. Ngai hpe wa shan joi ni sa jaw, kadai grau kai ai? Ngai she kai le n rai, ngai jaw gaw namlaw nawlap. Rai timung, ngai bai lu wa gaw, wa shan, u shan, grau nyam ai bai lu wa, dai majaw, jaw ai lam gaw grai ahkyak ai. Chyum laika hta tsun ai e, sharawng shara let gat hkai ai ngu dai rai nga. Dai ni tsawra nu wa hpung sha ni mung sharawng shara let anhte ni jaw ra ai, jaw ai rai yang, Karai Kasang gaw anhte hpe grau htum ai chyeju bai jaw ya ai. Ya dai ni anhte ni chyeju dum poi sha du sai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn hpa rai nga. Ngai gaw buga hpung na ningbaw wa hpe tsun ai. E, chyeju dum poi du wa sai re majaw gaw, ngu, nanhte galaw ladat n hkrak ai, galai kau bu ngu ngai tsun ai. Chyum laika gaw dai hku n tsun ai, ngu. Shanhte gaw, chyeju dum poi galaw shagu, matsan ai mi re n rai, lu su ai mi re n rai, wa shan joi mi nta shagu, chyeju dum poi gaw bang na gaw dawdan ai. N-gu byin masum dawdan ai. Shaloi gaw lauban ai ni dum su dun bang mayu ai ni mung, n tam dun bang mat sa, wa shan joi mi hte n-gu byin masum sa jaw kau ngut sai. Chyeju dum poi galaw, ahka kap ai, n law sha ai, hka matsan ai ni gaw kai n-gu byin masum mung n lu bang ai, wa shan joi mi mung n lu bang ai, chyeju dum poi she galaw ngut timung, e, chyeju dum poi shaloi nanhte nta ni wa shan joi mi manu n bang ai, bai sa hkan hta, n-gu mu bai sa hkan hpyi, chyeju dum poi ni yubak galaw poi rai mat wa. Dai gaw dai hku n hkrak ai, Chyum laika gaw dai hku n tsun ai. Atsawm, chyeju dum myit hte jaw ai hkungga hpe Karai Kasang a sharawng awng ai, ngu tsun ai. Ya kaja wa hkan galaw mu ai, dai sai lahkawng ning masum ning kaw na gaw chyeju dum poi du wa shaloi, dai ning kaw na gaw n masat sai. Karai Kasang jaw ai chyeju kaw na nga mu nga mai ai kaw na, myit hkawn ai made sa jaw mu, chyeju dum poi galaw na re nga shaloi gaw, ngai gaw wa shan joi 50 a lu bang na, ngai gaw anga joi 30 bang na, ngai gaw wa langai mi, ngai gaw dumsu, shaloi gaw chyeju dum poi galaw, hkru hkru kat kat yawng hkra, n hkru ai n nga ai, hkru hkru kang kang sha la na dum ta wa, chyeju dum poi galaw ngut ai shaloi, awa nga mai, wa shan nga mai, anga nga mai, n-gu chyaw hku nga mai, chyeju dum poi ngut ai. Dai majaw dai ni, chyeju dum poi ngu, chyeju dum ai woi re majaw gaw, tinang hku dinghku kaw na nga mu nga mai ai, chyeju law law hkam la ai kaw na tinang myit hkawn ai made sa jaw ai, ndai hpe Karai Kasang ra sharawng awng ai lam re i. Ya nkau mi Jubili poi kaba du wa sai. Chye mu lu, ya nanhte hpung sara ni, nanhte nta de n du wa yang, wan wan sa bang mu. Ya nkau mi gaw hpung sara ni lasip hte hkrak ai sa wa jang she, na nu e, dai mahpraw mung nga dang hta bang dat na hku di u le, ngut sit gaw naw wa law ai nga ye. Anga bang ga ngu wa, anga mu ana na na si she si. Lu bang na hku rai sai law sarai. Dai nta na u lawng ngai na u chyawm rim bang dat u nga. U hte sha shangut kau rai. Dai ni, tinang a nta na awa rai n si yang, dumsu rai n si yang, Jubili poi hta, anga lawan dun bang mu, awa lawan dun bang mu. Nanhte dun bang dat ai hpa baw da, nga langai ha, Karai Kasang nanhte hpe bai jaw ai gaw, dumsu hpring hkra, awa hpring hkra bai jaw na re. Dai ni, tinang a myit kaw nna, anhte chye jaw ra ai. Daw kaji 7 kaw hti yu ai shaloi gaw, langai hte langai, tinang a kraw lawang e myit da ai hte maren, jaw u ga, lahpawt ai myit hte n rai, jaw shangun ai majaw sha mung n re ai sha, Karai Kasang gaw kabu gara myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra nga ai da. Langai hte langai, tinang a kraw lawang e myit da ai hte maren jaw ra ai. Ning wa e, nang kaw gap alu bang na hku di u, nga yang gaw, jaw shangun ai majaw n re ai da yaw. Nanhte dai hku nga nga, hpung up wa kai kai, nan nu wa e lung seng pawk sha gaw, dai ning gaw dai namdum galaw na hku di mu, hkawhkan galaw na gaw bang mu, nga jang gaw, jaw shangun ai majaw bang ai, dai gaw alu ajet pyi n rai sai, karum gumhpraw she re. Dai majaw tsawra myit kaw na, hpung up sara ni, nawku hpung kaw na ni n tsun shi yang, tinang na myit hta jaw bang ya ai hkungga hpe Karai Kasang ra sharawng awng ai. Kalang lang anhte hpung sara ni lit gun na Lawban ni nta sa hpyi ai. Ngai myit ai, grai yawn hpa re, Lawban ni mung n chye sa bang jang gaw, lit hte sa hpyi ra. Dai gaw teng a yang hpung sara ni mung myit yu ga, nga yang Karai Kasang a magam bungli gaw rai nga, alu hkan hpyi hkawm ai. Myit yu gaw n tsawm na zawn re i, kalang lang maw hpyi wa rai wa i, ka n hpai ai rai i, gawm n hpai ha rai mat wa. Dai majaw, hpung masha ni mung, hpung sara ni mung, myi man n kaji u ga, dingnye n byin u ga, sa hpyi hkam ai ni mung, dingnye n byin u ga, tinang na myit kaw nna, mying hku tsun ga nga yang i, alai titi hte, dai ni anhte na myit sharawng awng ai hte anhte sa jaw ra ai. Tinang na myit kaw na sharawng awng ai ndai sa hta shang shi jaw yang gaw, shaman chyeju gaw ka-ang mi baw da, yawm mat sai. Dai majaw dai ni, anhte kaw na sharawng awng ai myit hte anhte Karai Kasang hpe chye jaw ra ai. Sharawng awng ai myit hte n jaw ai hkungga hpe Karai Kasang n hkap la ai. Kalang mi na a la langai mi, nawku jawng sa. Nawku jawng sa shaloi alu, ran ai shingdu kaw alu sadek ran da. Shaloi shi gaw 500 bang na matu myit ai. Tim mun mi bang kau dat ai, dai ni ngai gumhpraw alu 500 ha bang na ngu wa, mun mi shang mat sai nga, shaw la mu n mai mat. Myit lu ai dum nta wa timung, nawku sa she myit n lawm rai, shi yup mang baw du mu ai da. Dai shani na shi bang ai 500 sha Karai Kasang kaw du ai da. Ngam ai 9500 Karai Kasang kaw n du ai. Dai ni anhte myit nta kaw na nan nawku jawng de gun sa na chyeju dum poi matu mahkra, madu jan madu wa, bawng ban jahkrup na, anhte jaw ra ai. Kalang lang, kanu num ni, madu wa ni, salik n lu lu na grai hkrit ai, asa n lu lu na grai hkrit ai, grai nga lu. Madu wa ni jawp jang grai hkrit ai, jasi she kahte hkra hkrit ai ni nga. Nawku jawng gaw alu n lu bang na shanhte n hkrit ai. Htam shi n lu bang na n hkrit ai. Madu wa hpe salik n lu mari jaw na grai hkrit ai law. Madu wa hpe tsa n lu mari jaw na grai hkrit ai ni nga. Hpawt ni gaw, Myitkyina gat rai sai wa gaw, hpawt ni gaw, nye madu wa matu salik manu 3000, tsa manu 2500, yawng jahpan galaw na gat sa mu sa. Hpawt ni gaw laban du sai, htam shi alu gade re ai sa bang na n tsun ai. Laban alu gade bang na shi n san dai. Gai, Karai Kasang hpe kadai, kadai kun dung hku shara jaw ai rai, kadai gara hku sawn dan da na sa jaw ai rai. Dai ni e madu wa ni hpe salik n lu mari jaw na grai hkrit ai ni gaw lawm nga kun, tsa n lu mari jaw na gaw grai hkrit ai ni gaw lawm nga kun. Ngai gaw laban alu n lu bang yang myit n pyaw nngai, htam shi n sa sa yang myit n pyaw nngai nga ni marai gade rai nga kun. Dai ni anhte myit yu ra ai. Ya dai ni hkang ngu ni gaw anhte hta grai lu su mat wa. Hkang ni a lam hpe ngai yu ai shaloi, hkang ni gaw maji dik ai re, mungkan e maji ai kaw na pyi maji dik ai ni gaw lawm ai. Ngai gaw Yangon hkan jawng lung wa ai, Gala mung hkan ngai chyum jawng sa wa, maigan hkan ngai chyum jawng sa wa shaloi ngai hkang kayin hte ngai rau rau nga kaba wa ai, rau rau chyum jawng sa. Ngai mung grai yak, ngai mung, tsabya, man myit na tsabya n lu mari la, wa htu si n lu mari la, manang ni kaw na hpyi htu ai, man myit tsabya mung, manang ni na hpyi htu, dai hku lu lu hte sha jawng shangut la mat wa, shanhte na ram maji ai shanhte sha nga. Rai timung, shanhte ni gaw alu hte seng wa jang galoi mung, myen hku tsun ga yang, နှစ်ခါမစဉ်းစားဘူး, lahkawng nang galoi n myit ai. Alu a matu yang shanhte galoi mat na pat langai wa shanhte tawn ai. Dai majaw dai ni hkang ni grai lu su nga mu nga mai mat wa. Dai ni hkang mungdaw kaw sa yu mu, lungseng n pru ai, aja n pru ai, payin n pru ai, dat ngwi pru ai nga nna, dai ni anhte Jinghpaw mung e gaw, alungseng pru ai, aja pru ai, Dan ngu i hte seng, aw, pang wa ga de pru ai, hpa baw nga sara. Datu, datu pru ai. Anhte gaw grai lu ai, rai timung grai. Anhte gaw, Jinghpaw mungkan gaw, dage American trillion na lauban gade nga ai, billion na lauban gade nga ai. Kaja tsun ai, Myen ni gaw grai lu mat sai gaw. Mawa ni gaw grai lu mat wa. Dai majaw ya Mawa mung de sasana sa, Mawa ni hpe sasana lam, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam sa tsun yang, kayu n tsai, ahkyang n la. Nanhte a Yesu hpe kamsham ai Hkristan ni grai matsan dik ai. Anhte Yesu hpe n kam timung, nhpaw grai lu ai gaw. Hpa sha na, hpa baw jawn na, gara mu daw jawn na, dai rai nga. Dai ni anhte a hpung shara nkau mi gaw, maktu jabya hpa jawn hkawm. Mawdaw kawzaw pyi bai gaw grawt hkawm ai, grawt, grawt, grawt nga, oh. Anhte hpung up a lai re sai nga, kadai n chye de hpung masha ni chye nga. Oh, anhte hpung up sara wa mawdaw nsen ngoi dik ai. Gade nsen n chye na, tinang hpung up sara wa mawdaw nsen chye na, n grai nga. Manang ni let mawdaw Lexus Super Sport hte jawn ai gaw, oh, nsen pyi n nga, sui, sui, sui. Brik kabye yang, hi, nga hkra dai e. Manang ni de jawn sai gaw, anhte kabu gara shiga tsun yang kadai n kam dat sai gaw. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni gaw, lu su ra, nga mu nga mai ra. Masha ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun ai. Anhte Hkristan rai ra. Dai ni na KBC gaw hkum dingnum sasana rai. Masha ni hpe jaw lu jaw sha, masha ni hpe karum ai ni, anhte sasana galaw sai nga jang, dinghkrai sasana galoi ngu law, buga ginwang KBC ginjaw de, ta gun dun na galaw. Galaw sai kaw na, amyu ning hpe sasana galaw ai. Amyu ning galai sha ai, Chyum laika ni gale ya, grai awng dang i. Dai majaw dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni mung, lu su nga mu nga mai tai wa na matu gaw, anhte hkang ni gaw katsi la ga, hkang ni alu grai chye bang ma ai, grai chye bang ma ai. Karai Kasang hpe nampat langai a baw tawn ai majaw, shanhte galu kaba wa, shingdu kaw n re ai sha, galoi mung manang wa shawng kaw, shanhte nga lu ai. Ngai Gala mung kaw chyum jawng sa lu ai, ngai na manang wa tsun ai. Myen mung kaw na gaw, da, Karai Kasang gaw anhte hkang ni hpe lata la ai. Israela mungkan ting kaw masha law de ai amyu wan gade nga ai. Kaw na Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang lata la ai zawn, Myen mung kaw na anhte hkang ni hpe Lewi amyu hku na lata la re nga shi ngai hpe tsun ai. Anhte hkang mung gaw she matsan ai, u kanu galaw sha ngu, hti dang hare, langai hkawng ai. မင်းတို့ကချင်တွေက လောပန်းသာပြောနေတာ ရွှေလီမှာ ဖာစရာ အများကြီးပဲ ngai myi man gara kaw n tawn ai. Rai nga, gumhpraw grai lu ai, manu mana ja n hkun sin ai, lung seng n hkun sin ai. Hkang ni gaw she matsan ai, u kanu galaw sha ngu, n nga ai daram re. Karai Kasang hpe grai tsawra ai. Dai majaw Karai Kasang gaw mungkan shara shagu de hkang ni hpe sa ai. Amerika mungdan kaw na hkrak dik ai dakasu, university kaw hkang ni lung taw nga ai. Manu mana PhD. Dai ni anhte Jinghpaw ni chyawm me gaw, chyum jawng, chyum doctorate gaw grai law se le re. Dage sai hkyu la, dage PhD ni, engineer ni sang ai PhD ni, grai gade dang nga sata, nau n nga shi ai, hkang hkang ni gaw, chyum doctor kun, shinggan doctor gade he nga, nta shagu ngu na daram magam gun ai n nga wa, n matsan ai. Hkai shanhte bum gaw hpa n nga ai timung n matsan ai. Hkang mung a gade matsan ai ngu gaw, Mawa pyi n nga hkang mung re lu, Mawa ngu ni gaw matsan ai shara de n sa nga gaw. Sa yu mu la, hkang mung gaw Mawa ngu, Mawa htinggaw gade nga kun, nga gaw he nga yin tem tap, rai timung Jinghpaw mung na zawn ai n nga ai. Mawa pyi n kam nga re lu, hkang mung gaw, rai timung, Karai Kasang gaw hkang ni hpe shagrau dat ai, mungkan hta dan leng mat wa. Moi 2800 ning gaw, le Yangon, Ayeyarwady dai, hku hku, Nagit mungdai ngu manu mana byin mat wa. Masha ni manu mana asi mat wa. Shaloi, hkang hkawn tung langai mi, karum kau ai gumhpraw gade shadu ai, sen 8000 karum ai, bai. Anhte Jinghpaw ni shaloi sen hkying gade mare gade sa karum ngu ngai n chye. Hkang ni grai lu mat wa gaw, Karai Kasang hpe nampat langai baw tawn ai. Alu hte seng wa jang galoi mung n myit ai, jaw ya, jaw ya. Dai hku re, dai majaw dai ni anhte kaw na, Karai Kasang hpe anhte kaw na jaw ra ai. Karai Kasang gaw matsan ai wa re ni? Karai Kasang gaw matsan ai wa re, lu ai wa re. Dai ni anhte sak jaw dat ai hkungga gaw, chyeju dum ai myit dai Karai Kasang hpe sak jaw, dai nli tum re. Anhte sak jaw dat ai nli tum ai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe bai shaman ya, hkying dang ai mauhpa chyeju anhte hpe jaw ya. Dai majaw anhte gaw jaw ai ni, anhte tai ra ai. La ai ni tai yang gaw nye mat wa na re. Jaw ai amyu tai ga, nambat langai dai ni kaw na gaw ngai jaw ai asak hkrun lam tai na. Nang jaw hpang u, na kashu kasha ni chye jaw ai wa tai wa na ra ai. Na kashu kasha ni chye jaw, na nta ni chye jaw jang, buga ting jaw ai tai maw na, myu ting chye jaw na, mungdan ting chye jaw wa na, shaloi gaw galu kaba wa mungdan tai wa na, Dai majaw dai ni kaw na ngai gaw la ai asak hkrun lam n re sha, ngai manang wa kaw na la na hta, manang wa hpe gara hku lu karung na, manang wa hpe gara hku lu jaw sha na, dai myit u, dai hku myit ai wa asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw ya ai. Ga Shagawp laika daw kaba 3 daw kaji 27 hta, chyeju hkam la ging ai ni hpe chyeju galaw lu yang, n galaw ai hkum nga ai. Dai ni Karai Kasang anhte hpe chyeju law law jaw ai, chyeju dum ging ai Karai Kasang re. Dai majaw dai ni anhte matsan mayan ni hpe jaw lu jaw sha na mung anhte gaw lit nga ai. Karai Kasang a magam gun ni hpe jaw lu jaw sha na mung lit nga ai. Kalang lang ngai myit yu wa, anhte hpung shara ni gaw kalang lang grai yak ai, lu ai ni gaw dik hkra lu mat wa, yak ai ni gaw dik hkra yak mat wa. Hpung masha ni gaw singkye kaja jawn, mudaw kaja jawn, hpung shara wa gaw chyahta pyi gaw ayi ai lam, maga mi gaw asit, maga mi gaw ahkyeng, dawk hkrawng hte tuk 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 nga nawku jawng sa, ya na ma nkau mi gaw singkye n di n ta, hpung up wa hpe kanoi she dawk mat wa, maklang hpun de ni singkye de rau lu masai. Jumdi hpun pyi taw gaw, singkye de rau lu masai, ye, tim hpung up sha gaw matsan mayan tawk tawk tawk. Ya ndai na hpung up wa lahka gade lu n chye, matsan mayan de lu, hpung masha ni shangun she, shangun sha, shangun she, shangun sha, alu gaw bai n kam bang. Chyum laika hta hpa tsun tawn da ta? Anga hpe mam dun gyin kabye ai shaloi, n-gup gyit kaw na hkum dun kabye shangun ta? N-gup mu hpaw tawn da ya u, dun mu dun u ga, sha mu sha u ga, dai rai nga. Kalang lang anhte hpung sara ni, hpung masha ni, nkau lau bai ni jaw sha jang, myi man grai kaji ra zawn nga, chyeju dum myit hte n jaw ai. Dai wa naw ngai bau tawn da ai rai gaw, ngai jaw da ai rai nga. Hpung sara ni gaw, kalang lang, dai zawn ni kata na grai n jaw, hka kap na nga taw zawn nga, beba hpung gaw ning ning nga, manang ni gumhpraw de yup da nga ra zawn nga. Dai majaw dai ni anhte hpung sara ni hpe mu, tsawra myit hte chyeju, Karai Kasang magam gun ni hpe chye hkungga, ndai grai ahkyak ai, ga shaka dingsa Chyum laika gaw hti yu, Karai Kasang magam gun ni hpe shara jaw ai, Karai Kasang magam gun ni hpe atsawm agawng hkap hkalum ai kun dinghku, mu dung dung tim pyi kashu kasha shangai lu ai, ahkaw ahkang jaw ya ai. Kalang mi na, mungdan langai mi kaw na hkawhkam kaba wa, shi mungdan masha ni a myit masa kaning re ai hpe shi chye mayu ai majaw shi, dai shani gaw hkawhkam hpu hpun palawng mahkra hpe shi raw kau ai. Raw kau rai na shi, matsan hpu hpun palawng hpun la na shi, hkawhkam wang kata kaw na shi pru mat wa, nta shagu hkan shang hkawm, na myit masa gara hku re ngu hpe hkan yu hkawm, gat rit ai hkan shang mari hkawm, yawng chye mat ai. Shi wa na shaloi marang di di rai htu ai. Marang mung hpu hpun palawng nkau mi mung madi mat sa. Shaloi shi gaw, lauban ni nta hkan e shang na jawng shap ai. Lauban ni e, ya ngai nta wa na matu jawng n lu nngai, ngai hpe jawng shap ya rit, ngu tsun shi, lauban ni yu ai. Ai, ndai wa, jawng bai wa chyeju abaw masha n rai nga, jaw tim alaga ai re. Wa sut, wa sut, nga shut kau dat. O, lauban ni nta langai bai shang yang mu, dai ni dai zawn sha shut shale gaw. O, lauban ni nta langai bai shang yang mu, dai zawn shut shale gaw. Hpang jahtum ai matsan mayan de, nta nyap nyap re gaw, shi shang mat wa ai. E, nta madu ni e, ya ngai nta wa na, jawng n lu mat ni e, madi ma wa sai. Ya ngai ndai hku wa yang machyi sa na re, ngai hpe jawng naw shap ya rit, ngai alu ha bai sa jaw na nngai. Shaloi dai nta kaw na, matsan nta rai nga tim, kaja dik ai jawng, rai tim, baw baw rai lu ai. Shaloi gaw dai jawng shap ya na, hkawhkam wa, dai jawng hpai na hkawhkam wang de wa. Hka ni shin kau, hpu hpun palawng ni, hkawhkam hpu hpun palawng ni dagraw la, shi a lawu na du gyi salang ni, wunji chawk ni hpe shaga la, gai wa yu marit. Ndai jawng madu wa nta de nanhte sa nna jawng sa jaw mu, aja gumhpraw hkyen nna la dat dat ai, matsan ni nta la, hkawhkam wang kaw na la, manu mana hkyik ai wunji chawk ni, hpyen du hpyen gyi ni, manu mana la saksin de du jawng nga ma, shaloi dai muklum na masha ni mau, kat ding yu, matsan nta ndai ni hpa majaw, ndai ram hkyik hkam ai, hkawhkam wang masha ni du taw ta nga mau. Gai, anhte hkawhkam wa shangun dat ai, nanhte jawng shap ya dat ai wa. Hkawhkam re ya dai majaw, hkawhkam wa nanhte hpe aja jaw law jaw dat ai, ndai gumhpraw law law jaw dat ai, ndai wa nanhte matu re yaw nga shaloi, mare ting maw mat ai. Dai hkawhkam wa hpe jawng shap kau dat ya ai lauban nta ni yawn she yawn, hkawhkam wa lama wa rai taw gaw ngai chye yang gaw, atsam sha di manam shara jaw na, atsam a di hkap hkalum dat na wa, hkriyu hte ngu na hkrap si da nga. Dai matsan nta ni gaw lani mi lana mi na jan hta lu su mat wa ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte nta hta, anhte kaw du sa wa, matsan mayan ai ni hpe mung anhte shingdu n mai byin kau wa ai. Anhte kaw du sa wa ai ni gaw, Karai Kasang, lamu kasa hku na chye du sa wa, matsan mayan hku na chye du sa wa, hpung up hpung shara hku na chye du sa wa, shi a mayak mahkak hpe sa nna, shingdu n kayin kau na gaw, anhte ahkyak dik nga re. Wa su, wa su nga yang gaw, anhte hpe mung shaman chyeju mung shachyut kau ai hte bung na re. Dai majaw, dai ni jaw ang ai hpe anhte jaw na, chyeju dum ging ai ni hpe mung, anhte chyeju dum na matu rai, ahkyak ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Ga Shagawp laika, daw kaba 3, daw kaji 9 hte 10 hpe ngai hti na nngai. Na a sutgan hte shawng ai nsi nai si yawng hta na Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. 10, dai rai yang, na a mamdum ni hpring shat wa nna, na a tsabyi htumrin ni tsabyi jahku nnan hte kabrat na ra ai. Na a sutgan hte shawng ai nsi nai si hta, na a sutgan ngu shaloi dumsu lawm ai, ja gumhpraw lawm ai, yam nga yawng hkra lawm ai. Gai, du sat du myang le n tsun yang, shinggyim masha hpe shawng tsun ga. Dai ni anhte Karai Kasang anhte hpe kashu kasha jaw ai. Grau kaba, grau bawng tsawm ai wa hpe hpaji hkra hkra sharin, gunghtu 6 bata lu jang, tsi sara wunjawng shalun kau. Gunghtu 4 bata ram, 5 bata ram lu wa hpe engine ni ya jawng shalun kau. O, ma gaw mali manga lu wa jang, kaji htum ai hpe laika hpaji tsawm lu shakut ya, atsawm sharin ndang, kani ya ya mat na, ru be ya be be nna lam hkan e, badu la la nga majaw bu one by one cha me he, htoi la hpe zan, nga wa hpe wa baw ta, o, nawng nang chyum jawng sa wa dat na kun, MICT jawng sa wa dat na kun, hpaji ndang jang Myitkyina ginwang chyum jawng sa wa na kun ni, dai hku na hkyi ya bran wa hpe gaw, magam bai gun shangun, hpang jahtum ai nta masha ni hkru, engineer wa mu du wa, nta na wunji htup wa mu du wa, tsi sara wun wa mu du wa, shaloi gaw, gai, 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 nta masha ni shana akyu hpyi saga, nga shaloi, gai, aba akyu hpyi u di, matu hpyi u ga, matu hpe chyum jawng awng ai gaw, matu hpyi u ga nga. Tsi sara wun wa lu, le hkyi ya hkyi ngawk wa hpe akyu hpyi shangun ai. Wunji htup wa hpyi dat na hku di, mala hpyi na hku di, matu le, matu hpyi u ga, manaw wa engineer wa gaw, he, abawk n hpyi ai, tu hpyi u ga nga. Hkyi ya hkyi ngawk bra na wa shaman ya bang wa lu. Gai, dai ni anhte hpe shawng ngai ai, hkungga shawng lu ai, sali wunli kanan nsi nai si grau kaba ai wa, hpaji grau chye ai wa hpe Karai Kasang magam n kam gun shangun ai. Dai ni grau kaba ai wa, hpu shawng hpu ba wa hpe Karai Kasang hpe ap ra. Karai Kasang magam gun ai hpu shawng hpu ba wa, shaloi hpang e shangai wa, kanau ni yawng hkra lam n tam ai, nau shawng kaja wa, shawng de du jang, hpang hkan nang ai masha ni n byi n da n byin ai. Dai ni shawng lu ai la kasha yawng Karai Kasang hte seng ai yaw, Karai Kasang magam gun shangun ra. Dai ni le kaji dik ai n tai wa hpe magam gun shangun jang dai gaw, sak hkrun lam kun dung hku de yai mat wa. Dai ni nkau mi gumhpraw lu dik ai, myu ting lu dik ai ni byin ai, nkau mi gaw taw dahte byin ai. Kasha mi n su, ka ni yawng ya mat wa shaloi, sak kadun na zawn nga grai hkam sha, chyinghkrang shamai katset tawn, jap htu htu tawn, da di ma ni myit su jang grai myit pyaw rai nga i. I, anu dai sha yu, i, awa ndai sha yu, i, nye kasha ni nde de myit su wa a. Nu sha e, Karai Kasang shaman ya nga, wa sha e, Karai Kasang shaman ya nga, gade pyaw rai. Gai, shata mi gaw la shen hku na hkyen tawn da, u shan hkyen tawn da. O, manu mana asi pyan pyan tawn da, wet tu wa magyi langai mi htit di tawn de mung, nta langai mi gaw hkyi ya ya nga yang, pyaw a ni? Pyaw ai gaw, nye myit pwi de sha sha ra. Dai majaw shawng lu ai kaba wa gaw Karai Kasang hte seng ai re, ya ngai Chyum laika hti yu ai. Ngai chyawm gaw Chyum laika law law lang n hti yu shi ai, atsa asung 11 lang hti ngut sai. 11 lang hkan naw re, ngai pyi ya myit malai grai lu ai, ndai lanying mi hkawng yin shaloi Chyum laika hti grai lawan wa ai. Ngai mu yang a jang, lanying mi Chyum laika buk masum lang hti ngut ai. Lanying mi hta Chyum laika daw kaba masum masum hti nna, laban jahpawt hta daw kaba mali hti yang, lanying mi nga jang ndai Chyum laika buk mi ngut ai. Jahpawt mi Chyum laika daw kaba 10 10 hti yang, shata mali jan jang ndai Chyum laika buk mi ngut ai. Gai, lanying mi masum lang apyaw ha ngut ai. Ye, apyaw sha ngut ai. Shaloi Chyum laika gaw Karai Kasang tsun ai gaw, ngai na ngu ai gaw, htam shi mu, shi na re ai. Shawng ai nsi ngai si hpa rai timung, hpa hkungga rai timung, ngai na re da, Karai Kasang hpe jaw ra ai. Tsawra nung wa ni, Karai Kasang hpe jaw ra ai. Ya kalang mi anhte chyeju dum poi galaw ai, gumgyin majap ni let nlung lit gun na sa jaw ai. Teng nga yang dai shawng ai nsi ngai si n rai sai law. Kalang lang anhte nta gaw shaba hkai tawn, i sun hkaw na gaw majap hkai tawn da, gumgyin ni grai law hkra si ai. Hpa da, grau tsawm grau kaba hpe tinang shaw htawt di shadu sha kau. Nga ai angaw ngam hpe let, Dai sa hkun ka, ngai gaw kalang lang hpe ni ya, anhte hku she nhtun ka bang nga ma yang, dai wa ma i. Shawng nngai, shawng si nngai se, Karai Kasang hpe jaw ra. Yangon kaw na hpung up sha kaba wa ngai hpe sakse hkam ai, shi hpung masha ni gaw da, sun gaw gumhkyin hkai ai. Gumhkyin nu mana hkai dan da yang, gumhkyin grai apu hpung wa, gumhkyin hpun langai mi a lak lak lai lai da ai. Asi sumra mi kaba asi wa, langai mi a manu mana kaba asi wa. Shaloi gaw madu jan hte, "E, nu wa e, gumhkyin si manu mana kaba alak mi re hte si wa nga law," ngu wa e. Anhte sara wa tsun ai, shawng ai, n si ai si, hpa rai timung, nawku jawng kaw sa jaw ra. Galai magam gun ni hpe jaw na she mai sha, dai majaw gaw nawku jawng kaw sa jaw ga, madu jan hte, Ewa tai tai bang mat wa na he, bai gungdaw bang wa, she kaya kahpa, na gumhkyin langai hta me nawku jawng shawn shaboi ntsa sat dan yang n kaya ni, shadu sha kau ga law ngu na, gumnau na shan la ai hpang, dai gumhkyin kaba hpe shadu sha kau ai na, hpang jahpawt kaw na gumhkyin sun ting, lat nyip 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 rai mat wa. Ta, gumhkyin pu pu chyawm nga ngu hpa rai na me n hti di mahkra ni mat wa ta, ngu na, madu wa shang hkawp la nna, gumhkyin pawt sa htu yang e, wa la hpungtang rawng ni, yawng hkra alap, grau hkrai grau sha na, yu samyit ni, jen di kama na, sun ning ni mat wa. Shaloi shi dum sa, e, an lahkawng shawng ai, n si nai si, gumhkyin nawku jawng sa jaw ga ngu nga, n-gup kaw share kaw na an lahkawng n sa jaw ai, an lahkawng sha kau ai majaw, sun ting gumhkyin si ma sai, Karai Kasang hpe shut saga ai. Lau she tawngban ga, Karai Kasang man e tawngban. Shaloi sun ning na gumhkyin hpun lu ni mahkra hpe na shaden gaw, kalang bai hkai. Shaloi gaw gumhkyin si, si wa yang, grau kaba grau tsawm ai, shawng di sha sa sha, di la na nawku jawng de la sa, akyu sa hpyi ap ai. Shaloi, gumhkyin hpun langai mi kaw na sha da yaw, bat mi hta gumhkyin joi masum joi masum si ya ai. Kai, gumhkyin hpun 100, joi gade rai, joi 300. Gumhkyin hpun 1000 rai yang, joi gade na rai, joi 3000. Dai ni Karai Kasang hpe shawng ai n si nai si hkungga jaw ra. Ngai gaw anhte nu hpe ngai gaw tsun ai. Nu e, shawng ai n si nai si Karai Kasang magam gun ni hpe jaw ra yaw. Dai ngut jang she mai di sha, ya anhte nu grai chye mat wa, anhte nta mu ai grai matsan ai. Rai timung, dai ni mung grai lu su mat saga ai ngu gaw n re, rai timung, manang ni nga pra zawn, manang ni sha zawn, manang ni jawn ai zawn, anhte lu jaw mat wa, grai pyaw mat wa. Lam jaw anhte nu grai chye mat sai, sun ding na hkai nu kung wa, hkai nu kung wa, shi hpa baw mi dum ma ta, shawng daw la na, nta gaw n shadu sha shi yang, hpung up a nta gun sa na, sara e, dai ni ndai anhte hkam la lu ai, shawng lu ai hkai nu re, shawng kung ai re, sa jaw kyu hpyi hkam la. Hpa wutsa nsa, chye sha singdai sumta n hten ai, gumhkyin si si wa, shaba si si wa, shanam lu la wa, majap si si wa, shawng lu ai shanam hpe grau la na, hpungta wa hpe sa jaw sha, magam gun ni hpe garan jaw, shawng lu ai hkungga re, hpung up a kyu hpyi ya, gai, dai ni kaw nna, ndai pau sa nta ni lu wa su wa nu ga law, shingdai sumta n jahten nu ga law, shaman dat ya gai, shanam ni gai law lu, kuhkum myin wa yang, kuhkum grau kaba wa, tinang n di sha shi yang, magam gun hpe shawng sa di jaw gaw, dai hpang anhte sha, ndai lam gaw kaja dik ai lam rai nga ai. Kaja dik ai lam rai nga ai. Ya dai ni anhte yawng gaw sun, gaw majap hkai dan da. Majap sha mi yang, labu ni malu la na dinghkan bang maw ga, majap di ya na, jap htu htu sha. Majap nnan Karai Kasang magam gun ni hpe shawng sa di jaw, tinang hkrai sha gaw, ngut jang she, chyeju dum poi de gun sa wa dai, shangun ai hte mung, dai hkungga gaw Karai Kasang n ra ai, re n rai. Abela hkungga ni, Kaina hkungga re ai wa. Dai majaw dai ni anhte nlung yit de n-gun sa shi yang, tinang n-gup de n ra shi yang, kadai hpe shawng jaw ra ta? Karai Kasang magam gun ni hpe shawng di jaw ra ai. Karai Kasang magam gun ni hpe anhte jaw sha ra. Shanhte hpe jaw kau ngut ai hpang she, anhte ni mai sha. Dai hku re, moi gaw anhte grai matsan i gade galaw timung, dum mam kabye ngut ai hpang ai gaw, hpa nna wa shama ni rip hpai, mam jahkrat raw hpai na nta de kawa, ya dai ni alu atan chye wa, Karai Kasang hpe chye nawng jaw wa kaw nna, amam ma yang dingsa hta ningnan kahtap ai chyeju Karai Kasang jaw ya ai. Sha n ma ai, ahkun akau yawng lu bang ai, Karai Kasang dan e chyeju jaw ai. Dai majaw dai ni anhte alu atan de seng ai, anhte ni bang ra ai. Karai Kasang magam gun ni hpe mung, anhte ni n mai malap ai, i. Ya gaw, ndai gaw tsun ni, dai rai yang, na a mam dum ni hpring chyat wa na, na a tsabyi htum rin ni, tsabyi jahku nnan ni kabrat na ra ai. Dai rai nga, dai rai nga. Dai ni kashu kasha magam wa hpe ap jang, man wa mala n yawng mi su wa, magam wa hpung magam gun, nang nau dai hku n mai re ai lu yaw. Aba na kanau, aba na tsawra adan n mai re ai lu yaw. Karai Kasang n ra ai lu, nu sha wa sha, Karai Kasang n ra ai lu, ya nkau mi gaw, kasha ni hpe, kaji ai wa na alu bang shangun ai. Htam shi na htam ni, Karai Kasang na de, muk hpu leng bang shangun ai. Dai ama wa, kadai kaw na gumhpraw lap nga lu, htam shi chye bang wa, kanu kawa ni sharin ya, shaman chyeju law law hkam la wa, law law hkam la wa. Dai majaw dai ni, tsawra ai nu wa ni, anhte hkam la shaman chyeju kaw na, Karai Kasang magam gun ni hpe anhte sha sak jaw ra ai. Ya nkau mi chyawm ai gaw, shawng lu ai hkungga nga shaloi, January shata kaw na lu ai lahka tinang sha, Karai Kasang magam gun ni hpe jaw ai. Dai gaw, lani mi tup na shawng lu ai lahka rai sai, Karai Kasang hpe jaw ai. Gade lu mat wa ai. Gade tim lu sha mat wa, prat tup sha n ma ai chyeju lu la ai. Ya ngai, asu daw myu ji nga yang nanhte n chye nga na re, n chye n nga na re, shi sakse hkam ai ngai langai kalang na nga ai. Shi nambat langai mahkawn sa hkawn ai da, nambat langai mahkawn sa hkawn ai shaloi, shi lu ai alu, shi lu ai gumhpraw hpe shi n hpaw yu ai, kalang dat nan, nawku jawng gaw, a-u zung daw ati, shawng lu ai nsi nai si, hkungga hku na shi sa jaw kau. Dai ni du hkra shi sha n ma ai. Dai ni du hkra mi mungdan a uza lawn mu ai, shi hpe n chye masha n nga. Dai majaw shawng ai nsi nai si grai ahkyak ai. Dai jaw jang, Karai Kasang gaw lu n ma sha n ma ai, dan la n ma hkra re chyeju, Karai Kasang anhte hpe jaw ai. Myi manang wa, shi pang wa ga gaw, free walk yu na, ginhtawng sara ni wa galaw, shaloi shi mahkawn shalat ai, mahkawn shalat ai na, buga hpung, Jubili mahkawn gaw shi mahkawn shalat ai, hpung up wa grai na ra sam ai, na ra ai na shi hpe ja dazik she shagrau hkra mahkawn, hkawn na shi hpe gumhpraw, za ik kaw bang ai, shaloi shi gaw hpaw gaw hpaw yu gaw mun jahku rai nga lu ai, rai timung, rai sai, ngai lu ai gumhpraw kaw na ngai n jai sha sai. Dai hpe atsawm sha makai la nna, di gwi hte gyit kau hkra ai, alu jaw kau ai. Gai, mahkawn hkawn ya, majoi she ni a mani ka shade wa, Karai Kasang chyeju re, Karai Kasang chyeju re. Dai majaw, dai gaw, anhte wa hpe matsun ai, nga u loi ndai wa kaw na nga u mat mat sai, Karai Kasang hte seng ai re yaw, ngu tsun ai, jaw na re da, dai hku she nga. Moi anhte nta ni alu adan n chye na, nu e, nu e, htam shi alu gaw Karai Kasang hte seng, Karai Kasang hpe jaw ra yaw, alu n jaw n mai, ngu tsun yang, anu hpa baw tsun ta? Nu sha e, anu ni grai matsan ai, alu n bang tim Karai Kasang hte n chye na ya na tawng, dan nga yang nye baw ntsa gaw bat baw hte adup ya jang grai machyi ai. Karai Kasang hte seng ai, Karai Kasang na re, Karai Kasang hpe jaw ra. Atsawm tsun dan ai, anhte nu chye bang mat wa, moi gaw alu n bang yang, gumhpraw n lu yang, nawku jawng n kam sa, tinang shawng hku alu hta lai yang, alu n bang dat yang, manang wa tsun kaw na grai tsang. Ya dai ni gaw alu n lu tim nawku jawng gwi sa mu ai. Rai timung, dai ni gaw alu n lu ai, madang n nga sai le n rai, chye bang wa nga gaw, lu wa nga gaw, dai majaw, chye jaw ai ni tai ga, nanhte jaw yang, nanhte grau lu na re, jaw magang, lu magang, jaw magang, lu magang, bang magang, lu magang, lu magang, bang mayu magang e. Grau pyi kashun bang mayu. Ya nanhte dai ni na gaw anga dun bang, awa dun bang ai ni kun dung hku yaw, hpang na manga ning hta nanhte gade lam lu mu ai na. Ya na hpe sha n mai yu ai. Ngai ya dai ni nkau mi, alu grai bang hpe yu yang grai n-gun lu ai i. Dai ni anhte shaman chyeju ngu gaw, anhte galaw la ra. Hkye hkrang la ai lam chyawm ai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham jang, anhte ni a baw da, Karai Kasang kasha tai lu sai, mungkan ga ntsa hta, lu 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 sha nga mu nga mai yang, anhte galaw la ra. Ya nanhte mawa mung ni lu law, mawa ni gaw Karai Kasang hpe n hkap la n kamsham ai rai timung, Chyum laika hta arawng ai i, na nnu yan nwa hpe hkungga la ra di u. Nang nga ga hta asak galu na, lu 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 sha na nga mu nga mai, dai tara hpe hkan ai. Dai majaw dai ni mawa ni grai lu su mat wa, alup ni kaja di hkra galaw ya ai. Hkungga e, nawku na hkungga. Dai rai nna, mawa ni gaw shanhte mungdan masha ni ntsa kaja di, mawdaw lam shagrep ya, mawdaw lam greng jang, lawan wan lu na, hpaga yungga lawan lu galaw na, gunggai dingda ni tsi rung lawan lu sa na, ya lam galaw, chyeju grai lu, ahka shagrep ya, ahka kaja lu lu, hkam kaja na, dai rai nga, awan bum re kaw mi rai nga, awan lu hkra galaw ya, dai rai nga, ngai mawa num langai hpe san ai. Shi a mare n re masha, manang wa mare gaw mahkrai kaba law, agalu daw gap ya. Dai majaw ngai san ai, ga atung, ndai mare na mahkrai gaw nang hte n seng, hpa rai nang sa galaw ya, ndai mare ni galaw mu ga le, ngu tsun ai. Moi, anhte a kaji kawa ni galaw kau ta akyu dai ni anhte lu lu sha ai, nga mu nga mai ai, ja gumhpraw lu ai da. Dai ni anhte ndai zawn na akyu ara n galaw, mahkrai n galaw jang, nye a kashu kasha ni a lakhtak hta matsat mat na re da. Dai majaw ngai galaw, ngai grai mau ai. Dai ni nkau mi anhte a prat hta pyaw na sha anhte myit ai. Kashu kasha ni matut na shaman chyeju hkam la na matu n myit ai. Dai hku n rai ga, tinang a prat hta lu su nga mu nga mai ai zawn, kashu kasha ni prat hta matut na lu su nga mu nga mai sa wa na matu, anhte shakut ra ai, anhte galaw tawn da ya ra ai, kaja ai hkrinhtawng hpe dai ni anhte shachyaw dat ya ra ai. Tinang a matu sha n myit ga, dai ni Wunpawng myu sha ni n law la ai re. Dai ni hti yang, wa ni du yang she du na, KBC hpung masha ni sen 4 jan sen 5 du yang she du na, n law la ai. Rai timung, kaja ai hkrinhtawng hpe anhte shachyaw dat ya ga, Karai Kasang gaw amyu hpe jai lang na shaloi, masha law law hpe n shaga ai. Karai Kasang hte hkrit hkungga ai masha hpe tam ai. Kai, ga shaka dingsa ai ga, npawt nhpang laga daw kaba 6 gaw hti yu shi, hti yu mu. Karai Kasang gaw Noa hpe tam ai, Noa hpe mu na shi hpe shaga la ai. Kun dinghku hpe hkye la ai. Abraham hpe Karai Kasang hkye la ai. Karai Kasang gaw Abraham hpe lata la shaloi amyu kaba ni re. Yu yu tam man masha, Ura mare kaw manu mana lu lu sha lu nga mu nga mai, hpaga yungga, grai kaja ai shara kaw shi nga. Rai timung, Karai Kasang gaw Abraham hpe lata la ai. Abraham hpe lata la nna, amyu kaba shatai ai. Amyu kaba shatai na, amyu shadaw ya, Karai Kasang jan ai. Dai ni Yesu hpe hkap la kamsham ai hpung masha ni, Yesu hpe kamsham ai ni a matu mara anhte shaman chyeju lu ai ni, anhte byin mat wa ai. Dai majaw dai ni, anhte gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga amyu tai na mungga hta asak hkrung ai ni anhte tai sa wa ga, Karai Kasang hta nga jang, Karai Kasang mung anhte hta nga na re. Karai Kasang hpe tsawra jang, Karai Kasang gaw anhte hpe grau tsawra na re. Nang n tsawra tim pyi gaw, Karai Kasang nang hpe tsawra chyalu re i? Dai majaw, Karai Kasang tsawra nga ai, Karai Kasang anhte hpe shaman chyeju jaw nga ai, ngu hpe chyeju dum let, dai ni na anhte chyeju dum poi hta mung kaja lit hkra daw jau sa wa ga, ja Jubili poi hta mung, tinang myit hkawn ai kaw na, nga mu nga mai ai kaw na, awa mu dun bang ga, awu mu dun bang ga, Karai Kasang kaw akyu hpyi mu, ngai akyu hpyi ga, sharin hpawng langai mi kaw, alu bang mayu ai ni mai bang ai lam tsun ai. Shaloi ngai, Karai Kasang e, ngai ndai sharin hpawng hta ngai alu sen 5 bang mayu nngai. Ngai gara kaw na la na, ngai n lu nngai, Karai Kasang e, ngai gaw mying jahpan sa bang. Sara, gawng gawng lu, shahtap ji ji e htap ai lu shaloi, sara, na ma sen 5 bang na, myi man hte na apyawng de sa, sen 5 bang na, sa tsun kau da. Mai ai mai, jahpan hkap la. Tsing tsa na yu mat wa, nta wa na myit ai ngai. Yang ai gumhpraw sen 5 ndai, grau na la bang na i, alu la bang na gaw tsun kau, myit ru sai, akyu hpyi gap, Karai Kasang e, ngai dai ning ngai, jahpawng kaba, ndai poi kaba hta ngai sen 5 bang na matu ngai, hpung up ai hpe tsun kau sai, ngai gumhpraw n lu nngai, kaning di na n chye nngai, kaning di mahkawng na ta, akyu hpyi ai. Shaloi hpung sat wa, talin, hpung hta jum. Hello, hpung pyi nawng kam hta jum law myit ru nga yang, sara, ngai nang hpe alu jaw mayu ai le, mai ai, mai ai, nga den sa ma wa ring ai. Shaloi za i kaw gumhpraw sen 15 bang dat ya. Aga, ngai pyi ya, nawku hpung kaw gumhpraw sen 5 bang na matu, tsun da, gara kaw na n ra, akyu hpyi da wa Karai Kasang nye ga madat n ra ai rai nga ai, ngu na ngai. Kabu gara htam shi shaw kaw na, sen 5 sumpu na, kadai pyi de n bang ai, dai kaw marai hkun kun e re, sen 5 sa tsun da, kadai pyi n bang na, bat langai, ngai shawng sen 5 sa lu bang kau, sen 5 bang kau ngut ai hpang ai, hpung langai bai shang wa, sara, na mungga madat na ngai grai n-gun lu, shaman chyeju byin ai, nga, ngai hpe hpung sat wa. Sara na ban akawng sa ya rit nga, ban akawng sa ya. Sen 5 shi bang dat ya. Aga, mauhpa chyeju wa e. Dai hku she lu mat wa. Ngai gaw nambat langai Karai Kasang hpe sen 5 jaw na, n lu shi ai. Rai timung, Karai Kasang e, ngai jaw mayu nngai. Grang na n la bang, kyu hpyi gap. Karai Kasang gaw sen 15 jaw, sen 15 na htam shi bang kau. Dai sa bang kau, gai. Dai bang kau ngut ai hpang e, sen 5 shi bai lu wa, mauhpa, mauhpa. Dai majaw chyeju ngu ai gaw, jaw mayu ai hkungga sha rawng u. Jaw mayu jang Karai Kasang jaw lu ai hkawhkang jaw ya. Dai jaw ai ntsa hta Karai Kasang chyeju bai jaw ya. Dai majaw Karai Kasang chyeju hpe malap ga, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hte, dai ni ndai ram mi n-gun jaw ai hku re. Karai chyu kaba sai yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114 11456 re. Hosanna 11456 ngu nna ka bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.